Lo estamos consiguiendo. Llevamos 9 meses. Solo faltan 2 meses más para terminar este año 2020. Lo sé, ha sido muy complicado para ti, y para mí. Muchos no lo lograron y quedaron atrás. ¿Recuerdas quiénes eran o al menos recuerdas sus rostros? ¿Recuerdas si al menos eran buenas personas? No te preocupes, por ahora debemos descansar. ¿Crees que esto logre acabar en algún momento? Trata de descansar. Duerme un poco frente a la fogata, es acogedora, te tranquilizará un poco. ¿Sigues preocupado? Relájate. Solo escucha el sonido de la brasa del fuego quemándose. Y podrás cerrar los ojos en medio de toda esta oscuridad. Bueno, me tengo que ir. Te dejo esta fogata, para que no te quedes solo en medio de esta oscuridad. Recuerda, aunque termine este año, tendrás que seguir peleando. Afuera esperan a que acabemos con ellos. ¿Estás solo? No te preocupes, yo estaba solo mucho antes de que todo esto empezara. Nos vemos al final, yo me adelanto. Adiós.